Welcome to the Leading Site News. Kardom, Pini nili the Leading Site News sabirta kethanpon jia bank nili sami sermilin therapy. Aprangsi the Leading Site News ang Katalondun do anabang po bang pia panta Kardom pipa jiriglo Kardom. Media korte tomata dagluntum ala Karbi Rong Asar Amei la dengan troksi gepleng la sa foundation day hut nang cetong dun pot kang nang cetong dun pot al tomata suri kardom pajero la penultum pini bangke penultum ha Karbi Rong Asar Amei mana KRAA aso amang ngetek arni lo sen tumpini dak Hidipi along mana Cultural Hall Hidipi Cultural Hall along sen tummai padolo aso amai long penang le tum Borjan Havar Karbi Rong Asar Amei Rong Asar tum danang ketong lo pen tum benang an cetan cimum amuta cetan ponlo niltum kopi pima niltum ke cetan ponai bangke niltum ala non niltum rong along seta sensas metang arong tin asa mekar tum apana a population census alam tan niltum cetan ponlo se kadowe arong sartum seta metang arong ta naso sensas dam chen sensas dam lepo pason doi la salam doi chetan ponlo paton nil tumako ala Tiripi amai pen nil tum pata je kaduwe sita nang tum la Karbi Rong Asar Amei an bangke le tum communication nil tum ke chetan chimumji aso joy ke joy phangapan posen tum kaduwe pantai la mobile number ta chipirep nahi posona tha sen tum chingwai ponlo asen tum mobile number ta pini kaduwe arong asar mobile number ta nil tum chipirep lo pen pini arni asana taksi non pini non ketam tang ala 2017 14 April anikan se Karbi Rong Asar Amei ke amang thelo hadak puloni harmon club along se manung pathelo so pendet panel tum aku rong asar rubasar tum bangke nil tum thang rong ke paklar ji ru paklar ji ba paching thur ji asaimo aprang ala so abangke son chingrum ave son chingrum thekte pose ala so penapi ala 17 April 14 penapi bangke lason cetan cimum awar sai lason tum Rong Asar Amei Karbi Rong Asar Amei pen a platform sin tum kupusan se tum marong rup cepak lari ma salam cetan pom sewang bom lo sonak taksi le tum juga dam tang tum lak gadimana teng yaitu village court traditional village court abang ke cuntang lo prai ke cun son lo tum pan arong tin pan seta isi besar kindar seta isi awar sai nang pilo tum pan abang ke genuine lo si tum pan nang pilo labang mesen lo pen tum la son bang exercise tek po ba exercise
long po pusin tum ta ka du eta ini ngarong lo Karbi Rong Asar tum sita putak sita nil tum nonaku do tulang TVDC alama putak sita nil tum do tulang lage nil tum rong rup pacing tur pan namanya development apan Karbi Rong Asar atum sita hala metang mekara tum pan ba metang arong laso celeng tuar punoi aja tuar punoi jongsi hala TVDC chunlo pote siawar saidui pusinal tum chinilo atheke hala panchayat aron lo seta panchayat aron sita dak mangga 62 lo pose tum la rong Karbiang long bangke pregjam la plain district bangke la panchayat lo asi tala 1994 ni kan halap Assam Panchayati Raj Act sita nil tum panang parlo ponpe la bangke masela nil tum bangke salajong methang aron ajutang pen laso hala so government tum itu Indian government tum la pesa po ek wan tu lo 19 polo 1996 antin kan athe ke hala so 1994 ani kan bang Assam Panchayat Act along teng bangke letum pu Karbiang long pendima sau bangke tum dake 62 leria bang na palu long le dang bangke ave athe Karbi tum bangke metha jutang dong metha akhei jutang adorom ba jutang jubat pregjam kana tum methanga panchayat do el tum ke servan ke pulo so panchayat ke manga panchayat pulo tum ke lake rong amai lo lai le tum ke rong asar tum si lake het lo asel tum la sa mai pen si rong rup sita ku pen sita tuar ke pan tuar ke soy deng pan ajat kam ta rong ta ma jir ke dam lai tai le tum ku ke methang la rong asar tum si kontak lo si rong paklar pan ta aku pen lo la si government tum ta la sonang thai long mong sen tum ba ka project ko si la panchayat pen ke chemalai le po si tum bana ala pesa ek pesa ek wan lo pesa ek bang ke nal tum da chini po la ke panchayat rule jitu rasa pu schedule area na thu ke pawang on asa ek lo asa ron lo asa ron ateng sin tum kela traditional village development council bang achang bom ase tum prai che song bom lo non puta chun ge chun pop ta chun pe chelang seta government kenel tum che song po akor ni si bang ke chun re hi pusen tum ke taning thila itum la thireng bang renga jutang na hok ta nona bang ke sap o ki birang rang sun si chitek long na si lab jong so jutang ako chepang tang thui pu ga matha sinitum Atiripi ha dipu ge do birla long sinili tu masa hem do hala dak pen sinili tumbang si ladak pini aro mai nang se oh awar sai long po ladak mane
arong tin amat ke nitum isi aromai ke sengdam tek de jipusi angkang isi la hidipi angkang isi dak cite bok cite rai do arong an pangrumpet si pinang arong do la dak rong ko an me honte pini rong arong citong rong ko an bak dui rong nerkap sirkap bak du di rong sirkap la bang so rong sirkap arat sapi mara tumben si pini citong lo la si isi aleng lam ni nang than thik de lo one umbrella long ke bang lo jo la so area hai isia sarkuar lo sini tum ke bang lo je che than nang chimum nang ituma kachar hitan aru an so si pachit hang thu nang athi itum ke la so ajutang le aviti itum ke kithi ke jang to makar jong tai tume chomrong su pali thik thik pusi akko ben deli ke kroitip ke do la si Laswa hidia ajutang abang kai ke pareng wer padu wer na pu ke matha ban si pini la bang so adila yang kang long wang sini tum to hidipi yang kang long wang sini tum la bang so Rasingja song aro mai nang seng lo si pini dak che than long si mum long man si ning arong lo ka do ko vita ke charlie je phan aning hangrin tia tum do o ponseta tipu chara ke chipi mo we pen a ja tum ke Charlie aning hang sitame Charlie long le dat buat tum ta dolo na sinili tu materia mai pen itum cicak tekang lo je tiput cara pen abang ke un an nili tum nang ripi po nang ripi nang arlan pipo tiput cara alama tha tipin pen nang litum dak Charlie noi ning aklong pen Charlie noi la pen Charlie pi tum handa ni tum chuning ri tikang lo kurupi tum handa ning ar lo ke do an abang ke che ho phak nang po ha theng thak chi pon nang ni lo pusila kaduk ave phanten ni litum than pari tikang na pin tang de la bang so se ke charlie ji bate la ong dun de ka chini de oi nang tu la tum han de ko son tum kem ji kala non oi ka kimi charlie tum han tum ko ni tum non an ke la bang so Rasingja Aro Amei kiseng tang ingko da troxi an lo aro mai arni sia lo chua de bar het ke ni tum dilai si kiseng lo ampen chua chiklo lom ni tum ha apar de pani ta sengdam lo ha chuki hola ta do lo how dai thor pen cheng lok chuki hola pen cheng long han buka pen cheng lok hala pu pen an ki ni tum nang seng lap lo non la dak dilai hidipi la bang ke bor kan lo la dak ingko da troxi lo pini an bang ke ni tum aro mai ke pleng tang ingko da troxi lo tang de la bang so se ke la arni sivia si do chajima mate ko nang tum aning kan lo la ke aning kan ar jon lo thek tik lo la ke la soro amai mane la ke it's not temporary it's permanent lo la bange mane la dak aro seng tang lo la dak school son lo la tu maning ani wang pu sialang tum chisik jima mante hema kam dore bapot hopta pen sialang tum chitik jima ma hopta ni si padoi pudong chitik jima la ke la dak ke dosar tum sila tuma mithang hubitha pen bang chisik chedang pola tu la swar ni che hot pen si la tum klem pola da la ke aning kan wang lo la ke Rasingja song thi tik pa itum thireng wang reng tang do tik an lo la ke Karbi khai do tik an lo non la soda ke la di phu pen ha han bukan ke do thor lo matro ka ve ke long velo dine la kuligang do la la sila kuligang havar sengpo la son si arong la puta haragat do et lo ha wolong ko majita do lo senglap lo wesa na tu le la iskar biang long do et pule pu pumelo alama ke nikan kre thom dambom lo non nitum kini ningkan suri hinira kre hinia ningkan vosik Niphai troxia ni se mahang patek la so non nangele je vosik lo te ningkan kre ke thom po tang de la mai phi la son lo ho non Rasingja Aro pi atum dak hidipi Havar Arong wang pen la hai alam Karbi atum ke ho perthe kang du pen perthe nang kang tang an tai ron do tang do la so aron an tang ke wirang rang son do kok lo la so pot dak pathikra neli si ho la so de lai long dun si choning ri dun lo la bai do tum phan hidipi Havar ta la son sengte nang tum wangi ma pol o ni tum ke wang lo wang po nang tum leng ke hang te ke wang lo posi non cho hang lo wang lo
ningarong piglo la baido tum nang ke wang tia pon nang ke than nang ke mum kang pot hedi amben la kalang lo la penenon la nadak nang chitong sar an tum ta kenelo aning ke hang sai de pusinili pudam po he non nililong ke wang tum anta khorot ka ve pensi ni tum ta la son Patum ta do olo la si nilita chak dun lo he dak de lai long bai do tum kaningia alam arjudun pensi hedi o mathanang ne lo tipu cara ke bang non ke la Rasingja asong tum si nang rapo la tipu cara phan lo mathari no motor itum ke china kenang ji ke ani wang ke dam la so mithang ke chu ke juna phan la chi thik nang po lan vel la si non nilitum kuru bang pho trok dolo la kuru bang trok pho ang bong ta aninga klong pen than pu pusi nili ning them lo penili si thosita son lo lak karbia khai tum phan an su si porom pa chan ji porom pa thegi bhan ke un an bor ipo un an ke than pu la son si nili ta ma thal ang nang tum la bang su se ke nang tum pu a chiklu si than bon ji ma mate la son hopta ya mate la son aru ya la ilitu no aron ban nge son do ma ti di chujun do adamasar do penene peti la so ton nang ko pot la su su por benge ni tunta pek do nang ko ti apot a hopta putanang than te ke delo chiklu nang than te ke delo hola so por parti ke akoni tungi chi than te de ti ben se ke cheng ya lam ta la son lo ni litum i son ni chi thek nang ala la so chi thek det pen si nilitum la so se ke cheng pon po Inia birta lapuan si kanton pon iglo nang langdun igbom thap the leading site news domi thak me kardom